Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 19 ya, Shimri ta shata 48 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Laiza Lahta Tsang jawng hta 2025-2026 ning hpaji ladaw a nambat langai lang na jawng ma sara sara num kanu kawa ni a gumra hpawng hpe 10,000 aten jawng gawk nu hta galaw ai re. Dai ni na hpawng lamang hta jawng up kawn hpawng hpaw galum ga shaga nna, 2024-2025 ning hpaji ladaw hta ningtawn ai hku nna awng la lu sai jawng ma ni hpe kumhpa shagrau ai hte jawng kata ma ni a hpaji lam shaning hte shaning grau nna rawt jat wa hkra dum shagrut sa wa ga ngu shatsam mungga shaga ai re. Gumra hpawng lamang hpe shaning shagu jawng ma ni a hpaji lam jawm jahkrup ai rai nna, jawng komiti ni hte kanu kawa ni mung takyin dun let galoi mung mahkri shawn nga ra ai lam mung matut tsun ai. Hpawng lamang kata hpaji dap de na sara kaba ni, makam masham hpung woi sara ni, jawng ma ni hte kanu kawa sara sara num ni yawng marai manga sa grup yin sa du shang lawm let galaw la lu sai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Myitkyina Mandalay hkrunlam lapran na shagit ni hta Myen hpyen gumshan dap ni gaw laja lana sawk jep ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni a gun rai htaw shalai la ai lam hta yak hkak nga ai lam mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw hkrunlam lapran hta laja lana sawk jep ai majaw, mung shawa ni htaw shalai la wa ai rai ni hpe rim zing kau ya ai lam, aten galu zing tawn nna yet htem mat ai lam ni byin hkrum ai majaw, gat dut paka galaw ai mung shawa ni jam jau hkrum nga ai re. Gun rai nkau n lu shalai ai aten na mat ai majaw, ya ten ginra shagu de gun rai n shang mat ai majaw, mung shawa ni yak hkak hkrum nga ai lam, gat dut paka galaw ai mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai. Hkrunlam hkawm ai mung shawa ni mung, lam lapran ni bat hku aten na na hkawm ra ai hte, gun rai htaw ai mawdaw ni mung aten na na n mai tawn ai gun rai ni htaw hkrup yang hten nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai re. Mawdaw gau sha ai mung shawa ni hpe mung shagit ni hkan shawoi na hta grau nna gumhpraw hta ai lam ni galaw nga ai hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Hugawng ginwang, Daru ginwang daw sut ngai ninghtawng kata nga, Injaw, Mawna, Pangga hka mahkrai hpaw poi lamang hpe September shata 19 ya shani 10,000 AM aten lai sumri rep let hpaw hpang la lu sai re. Ndai mahkrai hpe Sana ginwang ginjaw kaw nna lam masan ya ai hte, lai wa sai February shata 19 ya shani kaw nna gaw gap ai re hte, August shata 31 ya shani galaw ngut kre la lu sai majaw, September shata 19 ya shani hpaw poi lamang galaw la ai re. Ya na zawn mahkrai nnan galaw gaw gap la ai lam gaw lai sai ten mahkrai n nga ai majaw, hka lam hku sha hkawm sa hkawm wa galaw taw ai rai nna, hka lam hku sha hkawm sa hkawm wa galaw taw ai rai tim, yinam aten hka kaba wa jang hkawm sa hkawm wa yak hkak ai re. Mungchying mung shawa ni a hkawm sa hkawm wa dut dang ai lam n nga na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna yaw shada let galaw ya ai re nga nna, Sana ginwang ginjaw up hkang du, salang kaba Mawun Mungwawng La tsun dan ai re. Hpawng hta Sana ginwang ginjaw up hkang du, salang kaba Mawun Mungwawng La, hkamja du, du kaba Nbyen Tu Awng, hpaji du Lahpai Gam Maw ni sa du shang lawm ai hte, magam dap makan dap shagu na magam gun kaji kaba ni, hpung woi sara ni, amyu shayi ni, mare masha ni, jawng sara sara num ni yawng, marai 300 jan sa du shang lawm ai hte, angwi apyaw hte galaw la lu sai lam sinna shi shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshan dap kawn September shata 19 ya jahpaw hkying 9 minit 30 AM ten daram hta Hpakan Tama Gawng kaw nna shapyen dat ai drone bawm mashi kahtawng htung bu magat wa hkrat kapaw nna mung shawa marai lahkawng asak si sum mat ai re. Drone bawm a majaw asak si sum mat ai yan gaw shan la rai nna, dai shara kaw na asak si sum mat ai re. Myen hpyen gumshan dap a lang na kaba drone bawm ni a majaw mung shawa ni asak si sum hkrum ai gaw, lani hte lani law jat wa nga ai hte, mung shawa dum nta law law mung hten za hkrum katut nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw ya ten masat 6 dap dung hte masat 26 dap dung ginra ni hta hpyen n-gun jat bang nga ding yang rai nga ai sha n-ga, lang na kaba, drone bawm, nbungli bawm, wa jahkrat bun ai lam ni hte gasat gala majan mung jahkring hkring byin hkrum nga ai re hpe shi sawk rup rang tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.